Iqela leentaba zakulogolongo ubihlambo zomlambi inzumvubu ziyavuma madoda. Godukani ke makwedini, godukani ke bantwana bengwini, godukani ke ntombi zomngungo, godukani befazi bomdalada, kuba kaloku zithethiwe izinto, igqityiwe madoda, iphelile into ibithethwa, ikumkani yendlu kaXhosa yambathisiwe nguJalarha, umanganganganga uyaziwa. Hambani ke madoda nigoduke, nikhangelela abantwana benu. Hambani kakade, kuba thina singamabhaca esizwe. Hambani nibheke emakhaya, kuba kaloku iintsapho ziyashiyana. Ewe madoda, kuthakathaka indlu kaXhosa. Asuka mna madoda ngecingci, cingci, cingilili.